מיר האלטן פרק צדיק ו' מיטן מאמר פון חיי שרה. איז געווען א הפסק, נישט קיין הפסק, ס'איז א המשך, אבער נישט געלערנט צוויי וואכן, לאמיר איבער, לאמיר אויפפרישן אביסל וואס מ'רעדט דא. מ'לערנט דא די פארשידענע פירושים וואס מיינט ספירות. אנגעהויבן לערנען אין פאריגן מאמר, די פירוש אז ספירות איז מלשון סיפור. וואס איז סיפור? ער האט געבראכט לשון פון פרדס איז די דוגמא פון דיבור ומחשבה, אז אזוי ווי דיבור איז מגלה די מחשבות הנעלמות, על דרך זה דער ענין פון ספירות איז מגלה די אורות דאצילות. אזוי האבן מיר געלערנט באריכות אין פאריגן מאמר, אז ווען נישט די ספירות וואלטן יעמאלט דער אור געווען נישט געווען אין א מציאות פון אור המאיר, וואלט געווען דער אור אינגאנצן כלול במקורו, און אזוי ווי בגשמיות ווען נישט די פתילה איז דער אור האש וואלט נישט בלייבן למטה וואלט ער נכלל געווארן במקורו, על דרך זה אז מען רעדט למעלה איז דער אור מצד דעם וואס ער איז מרגיש וואס דער מקור איז נרגש אין אים שטייט ער אין א תנועה פון טרוד למבלע, און כדי עס זאל זיין א מציאות פון אור המאיר איז דווקא דורך כלים. דאס איז דער ענין פון סיפור, אז דער ענין פון גילוי. דאס איז די נקודה פון די פאריגן מאמר. דער מאמר האט ער אנגעהויבן רעדן אסאך א העכערער ענין, כמדובר כמה פעמים אז די כסדר א דער המשך דא אין די מאמרים גייט מען דא מדרגה לדרגה. האט ער אנגעהויבן רעדן דא אין פרק צדיק ה', אז דער לשון פון רב שם טוב אז די ספירות זענען מגלה מחשבות הנעלמות מיינט נישט נאר אז די כלים זענען מגלה אורות דאצילות, נאר די כלים זענען מגלה נאך אסאך העכער פון אצילות. יעצט צו פארשטיין דעם ווארט וואס מיינט אז די כלים זענען מגלה נאך העכער פון אצילות, אויף דעם דארף מען דורכלערנען די גאנצער מאמר ביזן סוף, דא רעדט ער א גאנצער אריכות, ערשט אין סוף פון דעם מאמר וועט מען צוריקקומען צו דער ווארט וואס מיינט דאס אז די כלים זענען מגלה, אז די כלים זענען מגלה נאך העכער פון אצילות. אבער דערווייל האבן מיר געלערנט וואס איז בכלל דער ענין פון אצילות, האבן געלערנט לעצטע וואך א גאנצער אריכות אז דער ענין פון אצילות איז בגין דאשתמידון לעולם וואלט דער אייבערשטער געקענט באשאפן וועלטן מצד כח הכל יכול, וואלט ער געקענט באשאפן אן א סדר השתלשלות, וואלט געקענט אן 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 התלבשות, וואלט געקענט זיין בדרך ממילא, און א אמת'ער בדרך ממילא פון עצמות אליין. די גאנצע סיבה אז ס'דארף זיין דער ענין פון א סדר השתלשלות האט מען געלערנט אין סוף פון דעם פרק צדיק ה', ווייל די כוונה איז געוועזן עס זאל זיין א גילוי בעולמות, די כוונה איז געוועזן בגין דאשתמידון, וואס פון התהוות אליין וואלט מען דאס נישט געוואוסט, און דאס איז דווקא דורך עשר ספירות, דורך עשר ספירות האט מען א ידיעה, און ווי ער איז מאריך באריכות א ידיעה פרטית, א השגה אין אלוקות, א הרגש אין אלוקות, און דאס איז דער פשט, דאס איז דער גאנצער כוונה פון אצילות. עד כאן די נקודה פון פרק צדיק יעצט אלס א הקדמה אויף צוצוקומען צו דעם ענין וואס מיר וועלן ערשט זען אין סוף פון דער מאמר, וואס מיינט דאס אז די ספירות זענען מגלה די מחשבות הנעלמות, אבער דערווייל הייבט מען אן פארשטיין דא אז אצילות דא איז דא חוץ פון דער כוונה פון אצילות איז נישט נאר דער עצם ענין ההתהוות, וואס התהוות איז דאך עניני העלם, ווייל די כוונה איז בגין דאשתמידון, מען זוכט דא א ענין פון גילוי, מען זוכט גילוי אלוקות. די שאלה איז וועלכע דרגה אין גילוי אלוקות זוכט מען דא? דאס וועט מען רעדן דא, דאס וועט מען צוקומען אין סוף פון דער מאמר. פרק צדיק ו', ועוד זאת שעל ידי עשר ספירות יודעים את אור אין סוף שלמעלה מאצילות, דאס אלץ וועט אנגעהויבן רעדן אין די אנהייב פון דעם מאמר, אז דורך עשר ספירות איז נישט נאר האט מען א ידיעה אין די דרגה פון אלוקות ווי ער קומט אן אין אצילות, נאר מען האט א ידיעה אין די דרגה פון אור אין סוף שלמעלה מאצילות, שזהו ענין שמגלים את המחשבות הנעלמות, דאס איז דאך געווען די לשון הפרדס בשם הרב שם טוב, אז אזוי ווי דיבור איז מגלה מחשבה, זענען זיי מגלה די ספירות זענען מגלה מחשבות הנעלמות, וואס איז דער דיוק פון מחשבות הנעלמות, טייטשט ער אפ דהיינו כח האצילות הכמוס וחתום באור אין סוף המאציל, והיינו עשר ספירות הגנוזות במאצילן. דער לשון איז גוט באקאנט דעם עולם פון אנהייב פון דעם המשך וואס ער דארטן גערעדט באריכות נפלא אז ס'איז דא די עשר ספירות הגנוזות לפני הצמצום, דאס רופט זיך אן אזוי די לשון פון די מערכת בכח הכמוס וחתום באור אין סוף, און דאס ווערט נתגלה דורך עשר ספירות. זאגט ער, אך מה שהספירות דאצילות מגלות המחשבות הנעלמות, היינו עשר ספירות הגנוזות. כמו שהן בהמשכה, להיות בבחינת מקורים על כל פנים לעשר ספירות הגלויות, באלד מסביר זיין, וגם בהם ועל ידם יש גילויים מהאורות עצמיים דעשר ספירות הגנוזות. די נקודה בקיצור איז, באלד מיר זען מער בפרטיות. מיר לערנען די גאנצע ספר דא, אז אזוי ווי ס'איז דא עשר ספירות הגלויות, איז די שרש פון עשר ספירות הגלויות לאחרי הצמצום, איז פון די עשר ספירות הגנוזות לפני הצמצום. און מיר געלערנט באריכות די ראיות אויף דעם. במילא אז מיר זעען למשל חסד דאצילות, צו חכמה דאצילות, וואס פארשטייען מיר? אז ס'איז דא א ענין פון חכמה, נישט נאר לאחרי הצמצום, נאר אויך לפני הצמצום, אין דער מדריגה פון אין סוף ממש איז שוין דארטן אויך פאראן א מקור אויף דעם ענין פון חכמה. קומט דאך אויס אז די עשר ספירות גיבן אונז עפעס א ידיעה אויכעט אין דער מדריגה פון לפני הצמצום, דאס הייסט אין עשר ספירות שלפני הצמצום, כמובן מען דארף באווארענען, נישט אין דער אור אין סוף הבלי גבול, דאס וועט מען זען אינעם קומענדיגע מאמר, אבער דא רעדט מען אז די עשר ספירות הגלויות גיבט אונז א השגה אז ס'איז דא עשר ספירות הגנוזות לפני הצמצום. באווארענט ער, וואס מיינט אז ס'איז מגלה עשר ספירות הגנוזות? טייטשט ער אפ, עשר ספירות הגנוזות כמו שהן בהמשכה להיות בבחינת מקורים על כל פנים לעשר ספירות הגלויות. ס'איז פאראן די עשר ספירות הגנוזות, ווי זיי זענען כלול אין עצמות, מיר זעען שפעטער די אלע עניינים מער בפרטיות, וואס אין דעם האט מען טאקע קיין השגה נישט. אין וואס האט מען יא השגה? אין דער דרגה פון עשר ספירות הגנוזות, ווי זיי זענען שוין אלס א מקור אויף עשר ספירות הגלויות, פון דעם האט מען א שטיקעלע השגה. פון דעם קען מען צו, צו דעם קען מען צוקומען דורך עשר ספירות הגלויות. לייגט זיך נאך א שורה, אז דער אמת איז, אז נישט נאר אין די עשר ספירות הגנוזות כמו שהן בהמשכה, נאר אויך די עשר ספירות הגנוזות ווי זיי זיינען כלול אין עצמות. דער ביאור אויף דעם וועט מען זען די המשך הפרק. ויובן זה על דרך משל בנפש האדם. יא יא. טיילט דאס אויף צוויי. אזוי מ'האט פריער מדגיש געווען, די צוויי דרגות, עשר ספירות הגנוזות ווי זיי שטייען בהמשכה, און דורכדעם האט מען אויכעט א ידיעה אין אורות העצמיים, אין עשר ספירות הגנוזות ווי זיי שטייען למעלה מהמשכה. אבער נאכאמאל, צו פארשטיין דאס דארף מען ענדיגן דעם גאנצן פרק ביזן סוף. ויובן זה על דרך משל בנפש האדם. און כדאי צו דערמאנען אז דער דער פרק וואס איך גיי דא רעדן איז גאר גאר א ענין כללי אין גאנץ חסידות. ויובן זה על דרך משל בנפש האדם. שיש בו כוחות עצמיים הכלולים בנפש. והנה הנפש עצמה הרי היא פשוטה לגמרי. ואינה בגדר כוחות כלל. שכתוב בספר של בנים פרק נ"א שהיא כולה עצם אחד רוחני פשוט. דער רבי איז מסביר אין תניא אז ס'איז בכלל נישט בגדר התחלקות. והיא למעלה גם מבחינת יחידה. לייגט ער צו א ווארט אז דער אמת איז אז אפילו וואס מיר זאגן אלעמאל אין חסידות יחידה שבנפש, מ'איז אלעמאל איינגעוואינט צו לערנען אז יחידה שבנפש איז די העכסטע טיפסטע מדריגה בנפש, דער אמת איז אז די עצם הנפש איז נאך העכער פון יחידה. איתא במדרש חמישה שמות נקראו לה. איז חסידות איז מדייק וואס מיינט נקראו לה, הייסט פראן א נפש, און די נפש האט חמישה שמות, הרי הנפש עצמה למעלה גם מבחינת יחידה, דאס איז דער פשט, שטייט דער לשון אין חסידות ברענגט זיך פון עץ חיים, וואס יחידה שבנפש, פראן דער לשון אז ניצוץ אחד בורא איז זיך מתלבש בניצוץ אחד נברא, און דאס איז דער ענין פון יחידה שבנפש, וואס אנגערופן יחידה על שם שמקבלת מיחיד, אזוי שטייט אין עץ חיים. איז פון דעם חסידות מדייק איז פאראן צוויי ענינים, פאראן דער ניצוץ בורא, דער ניצוץ בורא איז זיך מתלבש אין דער ניצוץ נברא, איז וואס איז יחידה שבנפש? יחידה שבנפש דער ניצוץ נברא, וואס זי איז מקבל פון יחיד, וואס דאס איז דער ניצוץ בורא. קומט דאך אויס אז מען רעדט וועגן יחידה שבנפש, דאס איז נישט דער עצם הנפש ממש. דער עצם הנפש ממש דאס איז דער ניצוץ בורא וואס איז זיך מתלבש אין דעם ניצוץ נברא. היא בבחינת פשיטות לגמרי. וואס רק שכוללת בתוכה כל הכוחות. ס'משמע אז צוזאמען, צוזאמען. וכמי, וואס זאגט ער? ניין, ניצוץ בורא מיט דער נברא צוזאמען, דאס איז די יחידה. אבער די לשון איז נקראת יחידה על שם שמקבלת מיחיד. איז חסידות מדייק אז וואס איז דער יחידה? יחידה דאס איז דער ניצוץ נברא. דער ניצוץ נברא איז יחידה וואס איז מקבל פון יחיד. די עצם הנפש איז בעצם ניצוץ בורא? וואס? די עצם הנפש איז ניצוץ בורא? איז ניצוץ בורא. איז די נשמה אליינס? דער רעדט, האט מען שוין געהאט גערעדט, דאס איז שוין אלטע פלפול וועגן דעם ניצוץ, וועגן דעם חלק אלוקה ממעל ממש. אבער אזוי קומט אויס, דער ניצוץ, דער עצם הנפש איז טאקע ניצוץ בורא, בפירוש ניצוץ בורא. בפירוש ניצוץ בורא. און דער מאמר פון אלטן רבי'ן אין פרשת ראה, ושמתי כתכות שמשותיכם ליקוטי תורה, דארט רעדט ער דעם ענין באריכות נפלאה, דער פשט אין דער עץ חיים. אזוי קומט אויס. לאמיר גיין ווייטער. רק שכוללת בתוכה כל הכוחות. כמו כח השכל ההיולי העצמי, באלד מסביר זיין בפרטיות, כח החסד ההיולי העצמי, שמהם נמצאים כל הכוחות הגלויים. אין אנדערע ווערטער, איז פאראן דער עצם הנפש, און אין דער עצם הנפש געפינען זיך די כוחות. וואס הייסט, רופט ער דאס אן, כח השכל ההיולי העצמי. לאמיר איבערגיין די חצאי עיגול, באלד צוריקקומען צו דעם. ס'איז זייער נוגע, אבער זען דער המשך הדברים פריער. ומובן, דהכוחות עצמיים, די כוחות ווי זיי זענען כלול אין עצם הנפש, הגם שמהם נמצאים כל הכוחות, אינם בגדר מקור לכוחות. איז פאר מען גייט ווייטער, לאמיר אביסל מגדיר זיין, אפטייטשן די ווערטער. אין חסידות אסאך מאל זעט מען פאראן דעם לשון אז מען זאגט דער ווארט מקור, און פאראן מען זאגט די ווארט נמצא, ממנו נמצאו כל הנמצאים, אדער אמאל זאגט מען דעם לשון עילה און סיבה. וואס איז דער פשט אז מען זאגט מקור און וואס מיט א זאך איז נמצא? אז מען זאגט מקור, אז איך זאג למשל אז א' איז א מקור אויף ב', פאראן א עליון וואס ער איז א מקור צו דעם תחתון. וואס מיינט אז דער א' איז א מקור אויף דעם ב'? פארוואס איז דער א' א מקור אויף דעם ב'? ווייל דער א' האט א שייכות צו דעם ב', און מצד דער שייכות, מצד דער קירוב וואס דער א' האט צו דעם ב', ממילא איז ער א מקור אויף אים. אין אנדערע ווערטער קומט דאך אויס דער ענין פון דעם ב', וואו האט זיך אנגעהויבן דער ענין פון דעם תחתון? נישט בעולם התחתון. דער ענין פון דעם תחתון האט זיך שוין אנגעהויבן אין דעם עליון. אין דעם עליון איז שוין, האט שוין א שייכות צו דער זאך. על דרך מ'זאל עס ממחיש זיין, פשוט, שכל און מידות. אז מען זאגט שכל איז א מקור אויף מידות, וואס מיינט דאס? פארוואס איז שכל א מקור אויף מידות? ווייל שכל האט א שייכות צו מידות. עס איז א קירוב צו מידות, א קירוב הערך. ס'איז דא מידות הכלולים בשכל, ס'איז דא די תנועה פון מידות אין שכל, און דערפאר איז ער א מקור אויף אים. און אפילו אז מען רעדט כח הצומח שבארץ, איז פאראן אין דעם א גאנצע סוגיא, אבער לאמיר רעדן בפשט די כח הצומח הפרטי, די כח הצומח וואס מאכט וואקסן זיתים אדער ענבים, איז פארוואס וואקסן זיתים פון דעם כח הצומח? ווייל דער כח הצומח הפרטי האט א שייכות צו דעם ענין. וואס איז דער פשט פון כח הצומח הפרטי איז וואס? האט א שייכות צו דער סוג צמיחה. פאראן די כח הצומח הכללי וואס דארטן איז נישטא נישט קיין ענין פון זיתים אדער ענבים, אבער פאראן די כח הצומח הפרטי וואס ווערט נתעורר דורך אריינלייגן א גרעין אין דעם ארץ, האט עס א שייכות, איז ער א מקור אויף דער זאך. מיר רעדן אבער וועגן כוחות. מיר זאגן אז דער עצם זאגן אז כוחות הגלויים קומען פון וואו? פון דעם נפש. לשון הידוע פון פריערדיגן רבי'ן, ס'איז א געשמאקע לשון, מען נוצט זיך אסאך מאל מיט דעם סגנון, אז מען זעט די כוחות הגלויים, קענען מיר נישט זאגן אז כאן נמצאו כאן היו. רעדט פון דעם קורא ושרש איז א לשון, א שאלה אין נגלה, נמצאו בה מומין, יא, פון א דעה אז מען זאגט כאן נמצאו כאן היו, זאגט ער מען קען נישט זאגן אז מען זעט די כוחות הגלויים אז כאן נמצאו כאן היו, נאר מיר מוזן זאגן וויבאלד די כוחות זענען די כוחות נפשיים, און די כוחות נעמען זיך דאך פון דעם נפש, מוז מען זאגן אז ס'איז פאראנען אין דעם נפש דעם ענין פון כוחות. מצד שני אבער, וואס מיינט ס'איז פאראן כוחות אין דעם נפש? צו דען קענען מיר זאגן די כוחות אין דעם נפש זיין א מקור אויף כוחות הגלויים? ווען מיר זאגן א מקור אויף כוחות הגלויים מיינט דאס אז דער עצם הנפש האט שוין א שייכות צו כוחות, האט שוין א קירוב צו כוחות, און האט שוין א שייכות צו א ענין פון ציור און הגבלה. דאס קען מען דאך נישט זאגן, די נפש איז דאך עצם אחד פשוט. דערפאר זאגט ער דעם לשון דא אין דעם מאמר, ומובן, לאמיר זען אינעווייניג נאכאמאל, דהכוחות עצמיים, הגם שמהם נמצאים כל הכוחות, אבער אינם בגדר מקור לכוחות, דכל מקור בהכרח שהוא בבחינת מציאות דבר, מה שנעשה מקור. דער עצם זאך. איז דאך צוויי זאכן, די עצם זאך אז ער איז א מקור אויף עפעס, מיינט דאס אז ער איז שוין א מציאות, איין זאך, איין נקודה. א צווייטע נקודה זאגט ער, וגם הוא בבחינת המשכה להיות מקור לדבר. דער עצם זאך אז איך בין א מקור מיינט דאס אז ס'איז דא א תנועה פון צוגעטראגנקייט, איך בין זיך צוגעטראגן. כמדובר מ'רעדט שוין אין פאריגן מאמר באריכות, אז כל זמן אז ער איז טרוד למבלע, אז ער איז בטל למקורו ושורשו, קען ער נישט זיין קיין מקור אויף עפעס אנדערש. איז זיין א מקור אויף עפעס אנדערש מוז ער זיך דאך צוטראגן צו יענע זאך, איז ער בבחינת המשכה, איז ער שוין נישט דער עצם הנפש ממש. איז במילא צו זאגן אז די כוחות שבעצם הנפש, אט דאס וואס פון זיי ווערן כוחות הגלויים, איז באופן כזה אז זיי זענען א מקור, וואלט געמיינט אז זיי שטייען מיט א צוגעטראגנקייט, מיט א קירוב, מיט א תנועה פון קירוב צו כוחות הגלויים, קען מען נישט זאגן. אויב אזוי, פארוואס נישט? לאמיר זען נאך א שורה. והכוחות עצמם. וואס איז די ערשטע זאך וואס ער זאגט? וואס? ער זאגט צוויי זאכן, איינער זאגט ער איז א מציאות דבר. יא. די צווייטע זאך זאגט ער איז א המשכה להיות מקור. ריכטיג. מציאות דבר מיינט דער עצם זאך אז ס'ווערט פון אים עפעס. דער עצם זאך אז עפעס ווערט פון אים, האט ער א שייכות צו יענער עפעס. די צווייטע זאך איז נישט מצד דער עפעס, מצד דעם וואס ער שטייט בתנועת ההמשכה. על דרך אויב לערנסט זיך, האסט זיך געלערנט סמך ה' אין כולל, רעדט וועגן רצון, דער גערעדט וועגן דעם 2 וואכן צוריק דוכט זיך מיר. וואס זאגט ער דארטן? אויף וואס קען נישט זיין עצם הנפש איז דא רצון? איין זאך זאגט ער, ווייל רצון מיינט אז איך האב א שייכות צו א דבר, עצם הנפש קען האבן קען נישט האבן א שייכות צו א דבר. צווייטע זאך זאגט ער, די עצם תנועה פון המשכה, פארגעס וועגן דעם דבר, ער שטייט אין א תנועה פון המשכה, דאס קען נישט זיין עצם הנפש. על דרך זה דא, דער עצם שייכות צו דבר קען נישט זיין, די תנועת ההמשכה קען אויך נישט זיין. כוחות עצמיים הרי אינם בבחינת מציאות כוחות כלל. פארוואס? דכל דבר הכלול בעצם הרי הוא כמו העצם, אסאך מאל געלערנט אויף דעם כלל. במילא וכמו שעצם הנפש אינו בבחינת מציאות דבר, און ער קען נישט זיין קיין מקור אויף כוחות, איז כמו כן הכוחות הכלולים בו אינם בבחינת מציאות דבר. די ערשטע זאך, און די זעלבע די צווייטע זאך, וגם אינם בבחינת המשכה כלל. פארוואס נישט? והיינו להיותם עצמיים. וכל עצם אינו נמשך. ממילא זאגט ער, איז דער ענין וואס מיר זאגן אז ס'ווערט כוחות הגלויים פון כוחות עצמיים, קען דאס נישט זיין אופן פון מקור. לאמיר איבערגיין די חצאי עיגול, באלד צוריקקומען צו די אלע חצאי עיגול. הרי, שורה מתחלת ועל כן, הרי שאינם בגדר מקור לכוחות, קענען מיר נישט זאגן אז ס'איז בגדר מקור, נאר וואס, רק שמהם נמצאים הכוחות בדרך ממילא. וואס מיינט נמצא? אסאך מאל זאגט מען אין חסידות אויף דעם דער לשון סיבה, נישט אלעמאל מדויק, אבער אזוי נוצט מען דעם לשון סיבה. וואס מיינט סיבה? נישט אלעמאל קען מען צושטעלן די ווארט סיבה אהער, אבער נאר צו ממחיש להמחיש את הדברים. וואס מיינט סיבה? אז דו האסט א סיבה ומסובב, וואס איז די חילוק עילה ועלול און סיבה ומסובב? לאמיר דאס ממחיש זיין. אז זיצן א מענטש, אז זיצן א איד, א חסידישער איד זיצן אין א שול און דאווענען, דאווענען בעבודה, לערנען א מאמר חסידות, וועט קוקן, וועט אריינקומען א צווייטער איד, און ער וועט זען ווי ער דאווענט, וועט נתעורר ווערן. וואס וועט מען זאגן? יענער מענטש האט זיך עפעס צוגעטראגן צו אים, ער האט געטראכט וועגן אים, ער איז א מקור אויף אים. ער שטייט בעולמו, האט מיט אים גארנישט נישט צו טון. נאר וויבאלד אז ער זיצט דא און ער לערנט און דאווענט, איז ער א סיבה אז פון אים זאל ווערן דער מסובב. און די טייטש פון סיבה איז, אז ס'איז נישט באופן פון מקור, אין אים איז נישטא קיין שייכות און קיין קירוב צו די, אין דער מהווה איז נישטא קיין שייכות און קירוב צו די דבר המתהווה. די זעלבע זאך אז מיר רעדן וועגן כוחות עצמיים, פירט ער אויס, איז אינם בגדר מקור לכוחות. אין אנדערע ווערטער, ס'איז נישט דער פשט אז אין עצם הנפש איז פארהאן עפעס א ענין פון שכל בדקות, צו א ענין פון חסד בדקות, אין עצם הנפש איז קיין מציאות נישטא און קיין ציור נישטא. נאר וואס? רק שמהם נמצאים הכוחות בדרך ממילא. וואס איז נמצאים הכוחות? די פשט איז אז ס'ווערט פון אים. ס'איז דאס וואס מיר זאגן אז ס'איז דא אין דעם עצם הנפש כוחות עצמיים, וואס מיר רופן דאס אן פריער כח השכל היולי העצמי, דער פשט וואס אין דעם עצם הנפש מצד זיין שלימות איז פראן אט דער כח אז ס'קען פון אים ווערן א ענין פון חכמה, אבער ער אליין איז אינגאנצן נישט מוגדר בגדר החכמה. באלד ארומרעדן מער מער באריכות. זאגט ער ווייטער, ומה שנמצא מהם, וואס ווערט טאקע פון זיי, הוא להיות בבחינת מקור לכוחות הגלויים. והכוחות הגלויים ממש אינם בערך להיות נמצאים מהכוחות עצמם, איבערגיין די חצאי עיגול. כי אם מה שנמצא מהכוחות, וואס ווערט, הוא בחינת מקורי הכוחות, שהן בבחינת מציאות דבר ובבחינת המשכה להיות בבחינת מקור. עד כאן. דער רבי איז ממש א זייער א כללית'דיגער ענין וואס איז מקיף הונדערטער מאמרים אין חסידות. לאמיר אביסל ארומרעדן דעם ענין. וואס מיר פארשטייען פון דא איז אז פאראן דא דריי דרגות. פאראן כוחות עצמיים וואס זענען כלול בעצם הנפש ממש, וואס אויף דעם זאגן מיר כל הכלול בעצם הרי הוא כמי העצם. דערנאך פון דעם ווערן כוחות, אבער וועלכע כוחות ווערן פון דעם? נישט כוחות הגלויים, נישט די שכל וואס מיר רופן אן שכל, פון דעם ווערט מקורי הכוחות, וואס מקורי הכוחות, מיר רופן דאס אן ווייטער אין די מאמר המשכה נעלמת, כוחות הנעלמים רופן זיי זיך אן, כח המשכיל, המשכה נעלמת, באלד מער ארומרעדן. איז פון כוחות עצמיים וואס זענען כלול אין עצם הנפש ממש, וואס זענען אינגאנצן נישט באופן פון המשכה, פון זיי ווערן כוחות הנעלמים, מ'דארף שוין זאגן די ווערטער ווי מ'לערנט אין חסידות, כוחות הכלולים, כוחות הנעלמים און כוחות הגלויים. כוחות הכלולים, דאס איז בכללות, בפרטיות איז דא אסאך אסאך מער מדריגות, אבער בכללות, כוחות הכלולים איז די כוחות וואס זענען כלול בעצם הנפש ממש. כוחות הנעלמים זענען די כוחות ווי זיי ווערן שוין ווי זיי ווערן נמצא פון כוחות הכלולים, אבער ס'איז נאך נישט כוחות הגלויים, זיי זענען נאך אלץ נעלמים, באלד מסביר זיין, אבער זיי שטייען שוין אין א תנועה פון המשכה, במילא קענען זיי שוין זיין א מקור וואס פון דעם ווערט כוחות הגלויים. איז דער ענין איז גוט באקאנט דעם עולם די וואס האבן געלערנט ס"ו די מאמר אברהם זקן ויתן לך רעדט ער די ענין פון די מעלה פון יגיעה בתורה דארטן איז עס דארטן איז דער מקור אויף דער סוגיא לאמיר אביסל ארומרעדן די עניינים. דער אמת איז מ'האט שוין אסאך מאל דערמאנט אז רעדט זיך אין חסידות אז אין יעדער המשכה אין יעדער המשכה פון א עליון צו א תחתון איז פאראן דריי שלבים אין דער המשכה מ'האט אסאך מאל גערעדט וועגן דעם. און די דריי שלבים וואס איז פאראן אין יעדער המשכה איז אין אלע וואו נאר מען רעדט, אין עולמות, אין השתלשלות, אין למעלה מהשתלשלות, אין אור, אין ספירות, אין אלע זאכן. און דערפאר איז יעדער, מען גיט א קוק, זעט מען יעדער המשכה פון עליון צו תחתון, פון עליון צו תחתון איז איינגעטיילט אין דריי, מחשבה דיבור ומעשה, ספירות, חב"ד חג"ת נה"י, אין אור פאראן עצם האור, התפשטות, לעצמו ולזולתו, חומר צורה תיקון, בריאה יצירה עשייה, אזוי איז אין יעדער ענין, איינגעטיילט אין דריי ענינים. וואס איז דער חשבון פון דריי? איז עפעס א גימטריא? וואס איז דער ווארט פון דריי? ס'איז דא א היגיון אין דעם, וואס איז דער ווארט פון דריי? באט לעולם די אמת, די שרש פון דעם ענין איז די ערשטע רמב"ן אין חומש, וואס איז מסביר דעם ענין והארץ היתה תוהו ובוהו, רעדט ער אז חומר צורה תיקון. נקודת הדברים כאפט אזוי. פאראן דער ענין וואס מיר זאגן, פאראן דער ענין וואס מיר זאגן אז אין דער עצם איז פאראנען א שרש, איז פאראנען א כח, א כח היולי, וואס פון אים קענען ווערן כוחות, פון אים קענען נמצא ווערן כוחות. אבער וואס איז די פשט פון אים קענען נמצא ווערן כוחות? לאמיר אפשר דאס ממחיש זיין מיט, לאמיר אפשר טאקע רעדן וועגן מחשבה דיבור ומעשה, וועט זיין אביסעלע גרינגער, און נאכער וועט מען עס פארשטיין ווי דאס איז בנוגע צו כוחות. מיר האבן שוין גערעדט וועגן דעם כמה פעמים. וואס דער חילוק כללי מחשבה דיבור ומעשה? מחשבה איז ווי דער ענין איז ביי מיר, מחשבה לעצמו, מיר האבן גערעדט וועגן דעם לעצטנס זיכער, מחשבה ווי דער ענין איז ביי מיר, מען האט אינגאנצן נישט קיין שייכות לזולת. מעשה, אין קצה השני, אט דא קום איך אן צום זולת, איך גיי אינגאנצן אוועק פון זיך און איך קום אן צו דעם צווייטן. וואס איז דיבור? דיבור איז א ממוצע. דיבור פון איין זייט, איך בין שוין נמשך געווארן, איך רעד שוין צו א זולת, אבער ווער רעדט צום זולת? איך רעד צום זולת, איך בין נאכנישט אוועק פון יענעם, עס הערט זיך נאך אלץ אן ווי יענער איז פארבונדן מיט מיר. אין מעשה הערט זיך אינגאנצן נישט אן ווי יענער איז פארבונדן מיט מיר, מעשה איז אינגאנצן אפגעריסן. אין מחשבה איז אינגאנצן נישטא קיין יענער, נאר דא מיר. דיבור איז דא דער קו האמצעי, דער ממוצע, וואס מצד אחד שטיי איך בהמשכה צו יענעם, אבער יענער איז נאכנישט אפגעריסן. על דרך זה, אז מען רעדט חב"ד חג"ת נה"י די זעלבע זאך, שכל, מידות און נה"י, וואס איז די דריי עניינים? חב"ד איז שכל, וואס איז שכל? שכל לעצמו, שכל איז ווי איך נעם דעם ענין, און דער ענין כשלעצמו, איך בין אינגאנצן נישט נוגע, איך האב אינגאנצן קיין משיכה נישט. צום צווייטן זייט, מען רעדט וועגן נה"י, ווייסן אלע וואס איז נהי, טרעינד שעיקן, נהי איז פועל ממש. נהי איז דער טון בפועל, נהי ווי איך טראג זיך צו צו דעם ענין. לאו דווקא מצד רגש, קען זיין אז איך האב שוין פארלארן דעם רגש, נהי מיינט דער פועל ממש פון דער זאך. וואס איז חגת? מידות. פון איין זייט, אין מידות איז דא שוין דא א משיכה, איך צי זיך שוין, איך בין שוין נמשך לדבר הזולת. איז פון איין זייט שטיי איך בתנועה פון המשכה צו דעם זולת. פון צווייטן זייט, דער זולת איז נישט קיין אייגענע זאך, עס איז נרגש דא ווי דער זולת, דאס איז אלץ מצד דעם וואס איך בין נמשך, דער זולת איז פאראנען מצד דעם וואס איך האב אים ליב. דאס איז דער ענין פון מידות. און על דרך זה אין אלע דריי עניינים הצד השווה שבהם איז אזוי, ס'פאראנען דער תחתון ווי ער איז כלול אין דעם עליון. דער תחתון ווי ער איז כלול אין דער עליון, איז זיין גדר נישט תחתון, איז ער א חלק פון דעם עליון. דאס איז בכלל דער הבנה פון דעם ענין וואס א זאך איז כלול במקורו. ווען א זאך איז כלול במקורו, ווי זאגט דעם לשון דא, כל הכלול בעצם, הרי הוא כמו העצם. און בשעת דער תחתון איז כלול אין דעם עליון, איז זיין גדר הייסט ער נישט קיין תחתון, הייסט ער עליון. ס'איז ווי דער תחתון איז א חלק פון דעם עליון. מ'וועט גיין צום אנדערן קצה, דערנאך איז פאראן דער תחתון ווי ער איז בעולם התחתון, ווי ער האט זיך אפגעריסן פון דעם עליון, און יעמאלט איז זיין גדר איז תחתון. דערנאך איז פאראן דער קו האמצעי, וואס דער קו האמצעי איז פון איין זייט שטייט דער עליון אין א תנועה פון המשכה, באלד מער מסביר זיין, און ממילא קען מען שוין רעדן וועגן א זולת. מצד שני וואס איז דער גדר פון דער זולת? ער איז דא, אבער פארוואס איז ער דא? ער איז דא מצד דעם עליון, ווייל דער עליון מאנט אים, ווייל דער עליון ברענגט אים ארויס. ווען מען רעדט אין דעם העכערן דרגה, אין דעם העכסטן דרגה, ווי דער תחתון איז כלול אין דעם עליון, קען מען בכלל נישט רעדן וועגן א תחתון. מען רעדט נישט וועגן קיין תחתון, פונקט אזוי ווי חבד. בשעת דער מען רעדט דער דער ענין ווי ער איז בדרגת השכל, רעדט נישט וועגן קיין זולת, נישטא קיין זולת, נאר דער ער אליין. מקצה השני, אז מען רעדט אין דרגה פון נהי, וואס איז דארטן? מען רעדט נאר וועגן דער זאך, מען רעדט נישט וועגן דעם. כמובן, עימיץ וועט פרעגן א שאלה ווי איז אנגעקומען דער ענין לפועל ממש, וועט מען אים זאגן, הער זיך איין, ס'איז געווען א פריער א מידה און ס'איז פריער געווען א שכל, אבער דאס איז נישט נרגש אין דעם דרגה פון נהי. ס'איז גוט באקאנט דער עולם וואס דער צמח צדק איז מסביר באריכות אין מצות גיד הנשה, אז וואס איז דער ענין פון נהי? אז בשעת ער האט פארלארן דעם רגש און ער האט פארלארן דעם שכל און האט דאס נישט בתוקף, איז דא דער כח פון נהי אויף זיך מנצח זיין אויף אלע מניעות ועיכובים און אף על פי כן משפיע זיין. איז קומט דאך אויס אין די וועלט פון נהי וואס הערט זיך אן, דא הערט זיך אן תחתון. כמובן איינער וועט פרעגן א שאלה חוקר ודורש זיין מאין באת, וואנט קומסטו? אוודאי וועט מען זאגן ס'איז נישט קיין נמצא קיין היה, אוודאי האט ער א מקור, און ער האט פריער מתבונן געווען וכו' וכו', אבער וואס איז ער, וואס דערציילט ער, וואס זאגט ער, ער זאגט תחתון, ער זאגט נישט קיין עליון, דאס איז זיין גדר. אויך איז פאראן מידות, די דרגה האמצעית, די דרגה האמצעית איז וואס מצד אחד דער עליון איז נמשך, איז עס שוין א מקור אויפן תחתון, מצד שני ס'הערט זיך אן אין דעם תחתון אז ער איז נאר דא מצד העליון. במילא, לאמיר אפשר דאס ממחיש זיין אין א אין א אינטערעסאנטער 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 היכי תמצא. אילו יצוייר מיר וועלן האבן א מענטש וואס צום עליון האט ער קיין שייכות נישט, ער האט נאר א שייכות צום עולם התחתון. למשל, לאמיר ברענגען א פשוט'ע דוגמא, שכל און מידות. שכל איז א דוגמא אויף דעם עליון, און מידות איז א דוגמא אויף דעם תחתון. לאמיר מצייר זיין א מענטש וואס ער האט נישט קיין שייכות צו עולם השכל, ער האט נאר א שייכות צו עולם המידות, נאר א שייכות צו לב, א הארציגער מענטש, צו שכל האט ער נישט קיין שייכות. און ער וועט זען, ער וועט א קוק טון אויף מידות שבלב, וועט ער קענען זען די מידות שבלב צו נישט? אוודאי יא! איי, וואס הייסט ווי קען ער זען מידות שבלב? די מידות שבלב קומען דאך פון שכל, און שכל זעט ער דאך נישט, ווי קען ער זען מידות? תירוץ איז, אבער בפועל ממש ס'איז נישט קיין שכל ס'איז מידות, די מידות איז שוין אוועק פון דעם שכל, איז שוין אוועק פון דעם מקור, במילא איז אף על פי צו שכל האט ער נישט קיין שייכות קען ער זען מידות. לאמיר אים פרעגן אזא שאלה, ווי איז א מענטש וואס ער קען נישט זען קיין שכל, ער קען נאר זען מידות, מידות שבשכל וועט ער קענען זען צו נישט? די מידות הכלולים בשכל, וואס מ'לערנט אלעמאל אין חסידות, מידות שבשכל איז התפעלות שכלי וכיוצא בזה, וועט ער קענען זען צו נישט זען? בפירוש נישט. ווייל היות אז די מידות הכלולים בשכל איז גדרם איז נישט מידות, גדרם איז שכל, אויב ער קען נישט זען שכל קען ער נישט זען די מידות, ווייל די גדר פון די מידות איז נישט מידות, די גדר פון די מידות איז שכל. די עולם לערנט דאך יעצט שער היחוד והאמונה, איז אפשר א ווארט אויף שער היחוד, אריין אביסל קלערער דעם ענין. לערנט אין כ'ווייס נישט וועלכע פרק מ'האלט, דער אלטער רבי פרעגט דאך די באוואוסטע שאלה, אין סוף פרק ג', אז היות די גאנצע וועלט איז כלול, האט דאך רבי רפאל דא דער זיכער מרחיב זיין אויף דעם ענין שפעטער, אבער היות אז די גאנצע וועלט איז דאך בעצם כלול, די דבר הוויה איז כלול, די וועלט איז כלול במקורו אין די דבר הוויה, און ווי קומט דאס אז די וועלט זעט זיך ווי א מציאות? דאס פרעגט דער אלטער רבי א שאלה. זאגט דער אלטער רבי, אך להבין זה צריך להגיד. וואס איז די תוכן השאלה פון דעם אלטן רבי? וואס פרעגט ער? ער פרעגט, היות די וועלט איז איז בטל, במילא פארוואס, ווי זעט זיך די וועלט אזא מציאות? פשוט, אבער איך זע דאס נישט. וואס איז די שאלה? די וועלט איז טאקע בטל, וואס מצד דעם אייבערשטן איז בטל. אבער וויבאלד היות איך זע דאך נישט די דבר הוויה, און ממילא לגבי מיר איז דאך עס נישט בטל, ממילא זע איך די וועלט פאר א יש ומציאות. וואס איז דער אלטער רבי'ס שאלה? היות די וועלט איז נמצא כלול במקורו אינעם דבר הוויה, קען איך נישט זען די וועלט אלס א מציאות. ממילא איינער וואס זעט די דבר הוויה, זעט ער ווי וועלט איז בטל. אבער איינער וואס זעט נישט די דבר הוויה, זעט נישט די ביטול פון וועלט. וואס איז די קשיא? און די פשט איז זייער פשוט, וואס מען לערנט דא יעצט אין דער מאמר. ווען א זאך איז כלול במקורו, ס'איז נישט די פשט צו דו זעסט יעצט אדער דו זעסט נישט, אפשר נוצן אותיות פון נגלה אביסעלע, ס'איז נישט קיין פרט אין דער גברא וואס איך זע צו איך זע נישט, דער חפצא איז אן אנדער חפצא. א זאך וואס איז כלול במקורו ווי ער זאגט דא, כל הכלול בעצם הרי הוא כמו העצם. איז במילא זאגט דער אלטער רבי אזוי. ווען דו זאגסט אז וועלט, דער אמת איז וועלט איז כלול אין דבר הוויה, וואס מיינט דאס? אז ס'איז קיינמאל נישט באשאפן געווארן אזא וועלט וואס איז ארויס פון זיין מקום, וואס איז אזא פנים מיניה. קומט דאך אויס אז וועלט איז שטענדיג כלול. אויב וועלט איז שטענדיג כלול מיינט דאס אז די וועלט איז בטל. וואס זאג איך? אבער איך זע נישט ווי ס'איז כלול דורך א יש ומציאות. אזא וועלט וואס א יש ומציאות איז נישט לא היה ולא נברא, נישטא אזא וועלט. ווען ס'איז דא א זאך וואס איז כלול און שפעטער איז ער ארויס ממקורו, און איך יכול קלערן, וואס זע איך? וואו בין איך? אזוי ווי שכל און מידות, צו איך זע די מידות שבשכל צו מידות שבלב. אבער אז מ'רעדט אין וועלט וואס ער איז קיינמאל נישט אוועק פון דער מקור, דער סארט וועלט ווי ער איז אין דער מקור איז דאך טאקע בטל, און אזא וועלט וואס איז נישט בטל איז קיינמאל נישט באשאפן געווארן, און ווי זע איך אזא וועלט? איך קען דאך נישט זען א זאך וואס איז נישט דא, איך קען נאר זען זאכן וואס זענען יעצט. וואס? פרעגט אזוי גוט די קשיא, וואס איז טאקע די תירוץ? אה! וועל איך אייך ענטפערן. זייער גוט, זייער גוט געפרעגט די קשיא. וועל איך אייך ענטפערן, וועל איך אייך ענטפערן מיט א מעשה, מיט א אלטע מעשה פון חסידים, סתם א גוט באקאנטע מעשה. ס'שטייט אז מ'ענדיגט נישט א פרק אין חקירה מיט א שאלה, פארוואס נישט? ווייל מ'גייט שלאפן מיט א שאלה, קען דאך שפעטער ווערן שלאפן א גאנצע נאכט מיט א שאלה. קומט דער אלטער רבי אין תניא פרק ג', ער פרעגט א שאלה ווי היתכן איך זע איך זע די וועלט איז א יש ומציאות, און ער ענטפערט און ער ענדיגט דעם פרק אך להבין זה צריך להקדים. נו, בדרך כלל מ'ענדיגט לערנען ענדיגט מען א פרק און מ'איז ממשיך נעקסטן טאג. נו, האט ער שלאפן א גאנצע נאכט מיט א שאלה? תירוץ איז פשוט, ווען מ'האט א שאלה אין מורה נבוכים, וואס יעמאלט איז א שאלה אויף מציאות הבורא, מיט אזא שאלה טאר מען נישט שלאפן. אז מ'לערנט אבער שער יחוד ואמונה, וואס איז די אלטע רבי'ס שאלה? ווי איז די וועלט א וועלט? ווי זע איך אזא שאלה מעג מען שלאפן? אז מען האט א שאלה ווי זע איך די מציאות העולם אלס א מציאות מעג מען איבער שלאפן מיט אזא שאלה? מעג מען ארום גיין איין נאכט און נישט פארשטיין היתכן איך זע נישט דער אמת? וואס פארשטייען מיר פונעם גאנצן אריכות הדברים? פארשטייען פון די גאנצן אריכות הדברים אז דער תחתון ווי ער איז כלול אין דעם עליון איז נישט זיין גדר נישט תחתון זיין גדר איז עליון. במילא פארשטייען מיר וואס ער זאגט דא אין דער מאמר וויבאלד זיין גדר איז עליון קען ער נישט זיין א מקור. ווייל א מקור די טייטש מוז איך האבן א שייכות צו דעם תחתון דארטן האט ער נישט קיין שייכות צו דעם תחתון. וואס ווערט יע פון דעם? פון דעם איז נמצא דער צווייטער מדריגה, זאגט דער אלטער רבי, זאגט ער דא אין די מאמר די לעצטע שורה נאכאמאל, כי אם מה שנמצא מהכוחות וואס ווערט הוא בחינת מקורי הכוחות, פון דעם ווערט ערשט דער מקור, נישט כוחות הגלויים, כוחות הגלויים קען נישט ווערן גלייך פון דעם עליון. וואס ווערט יע? ווערט א תנועה פון המשכה, המשכה, אבער דער המשכה איז נישט אוועקגעגאנגען פון אים, דער המשכה איז נאך אלץ פארבונדן מיט אים, ס'איז מער נישט ווי א מקור, וואס פון דער מקור קען שפעטער ווערן דער תחתון די כוחות הגלויים. און צו נוצן די סגנון הידוע אין חסידות, גוט באקאנט דעם עולם, דער פארהאן צוויי דרגות אין העלם, העלם שישנו במציאות און העלם שאינו במציאות. דער משל אויף דעם לערנט מען אין חסידות פון א אבן אש שבצור החלמיש און א אש שבגחלת. וואס איז דער חילוק? אש שבגחלת איז בהעלם, איך זע נישט דער אש. דער אש שבצורה חלומי זעה איך אויך נישט דעם אש. וואס איז דער חילוק? אש שבצורה, אש שבגחלת, וואס איז דער פשט איך זעה נישט, ער איז בהעלם, איך זעה נישט. בעצם איז ער פאראנען, דאס איז א העלם שישנו במציאות. איז דער העלם א העלם לגבי מיר, כלפי חוץ. די אש, וואס מיר זאגן אז ס'איז דא אין צורה חלמיש א כח האש, וואס איז דער פשט? פשט, איך זע נישט די אש, טאקע נישטא קיין אש. נישטא קיין אש. וויבאלד נישטא קיין אש, איז במילא, במילא זע איך אים נישט. נישט איך זע אים נישט ווייל איך זע א חיסרון אין מיר, איך זע נישט ווייל ער איז בעצם נישטא. העלם שאינו במציאות. נאר וואס דען? דאס איז א כח אז פון דעם קען שפעטער ווערן א מציאות פון אש. דערפאר זאגן מיר, וואס איז די חילוק צווישן העלם? דאס איז אזוי ווי מחשבה. על דרך, יא, נישט אלעמאל גלייך, על דרך דעם העכסטן דרגה, העלם שאינו במציאות. אין די שפראך פון אונזער מאמר איז אז מען רעדט די כוחות הכלולים בנפש, דאס איז על דרך אש שבצורה חלמיש, וואס פונקט אזוי ווי אש שבצורה חלמיש איז קיין מציאות פון אש נישטא, והא ראיה, באוואוסטער לשון אין חסידות, מען קען נעמען א אבן און מען קען דאס שורה זיין במים ימים רבים, און עס לאזן די שטיין ווייקן אין וואסער, און עס וועט זיך אלץ, דער אש וועט גארנישט, ער וועט בלייבן די זעלבע כח האש. ער ווערט נישט אפילו אנגערופן קיין מקור אויך נישט. ריכטיג, ער איז נישט קיין מקור, ס'איז כח היולי. ס'הייסט נישט בשם מקור. מען קען עס נישט אנרופן בשם מקור, פארוואס? ווייל ער איז אינגאנצן מופשט פון דעם ענין פון אש. יא, דאס איז א דוגמא אויף דעם ענין פון כח פון היולי, נישט בגדר מקור אויף דעם ענין. עצמיות. וואס? עצמיות הכח. עצם הכח, עצם הכח, עצם הכח. אמאל נוצט מען יעדע ווארט מקור, אבער אז מען רעדט אין דעם ענין פון די דריי דרגות, דאס איז די דוגמא אויף העלם שאינו במציאות, נישט בגדר מקור, נישט בגדר מקור. דערפאר האט ער נישט קיין ציור פון אש, דערפאר קען מען לייגן אין וואסער, דערפאר נישטא קיין הגבלה וויפיל פייער מען קען ארויסנעמען פון דעם אש פון דעם כח האש שבצורה חלמיש, ס'איז העלם שאינו במציאות. פארוואס? ווייל דער כח האש נישט קיין עפעס א מציאות פון א כח, דאס איז אינגאנצן, ער איז כלול בעצם, ער איז א חלק פון דעם אבן אליין, ווייל דער אבן איז אזא סארט אבן וואס פון אים קען ווערן פייער. מ'רעדט אבער אש שבשלהבת, אש שבגחלת, פון איין זייט איז פאראן א מציאות פון פייער, אבער וואס? ער איז נישט אוועק פון דעם גחלת, ער געפינט זיך אין דעם גחלת. איף דאס איז דער קו, דאס איז דער ממוצע'דיגער דרגה. פון איין זייט איז שוין דא א מציאות, שוין דא א מקור, מען קען שוין רעדן וועגן פייער, ער האט א ציור פון פייער, ער איז הייס, און מען קען אים מעסטן, מען קען משער זיין וויפיל פייער וועט ארויסקומען, ס'איז דא א הגבלה וויפיל פייער מען קען מאכן, ווען וועט זיך פייער אויסלעשן, ס'איז א מידה ושיעור. פון צווייטן זייט, ער איז נישט אוועקגעגאנגען פון אים, ער איז נאך אלץ פארבונדן מיט אים. נאך איז פראנען ווי ס'ווערט דער פייער ממש. פייער איז ארויסגעגאנגען פון דעם דער אש לשון השלהבת הקשורה בגחלת, ארויסגעגאנגען פון דעם גחלת, דא הערט זיך שוין אן א מציאות פון שלהבת ממש. וואס ס'קען גאר זיין, א מענטש וועט זען די שלהבת, און ער וועט נישט קוקן אויף דעם גחלת, וועט ער נישט כאפן אז ס'דא א גחלת, אפילו א משנה אין שבת, המוציא שלהבת פטור, א שאלה ווי קען מען נעמען א שלהבת, אבער המוציא שלהבת, פארוואס אין די ממש, אבער מען קען רעדן וועגן די שלהבת אן די גחלת, מען קען דאס מצייר זיין, מען קען רעדן א שלהבת אן די גחלת. ממילא וואס פארשטיי איך פון דעם גאנצן אריכות הדברים, אז וואס איז דער חילוק ווען מען רעדט העלם שישנו במציאות און העלם שאינו במציאות, פארשטיי מיר אזוי, העלם שאינו במציאות די פשט איז אז ער איז נישט בגדר מקור, פארוואס? ווייל זיין א מקור, האט מען געלערנט פריער די לשון דעם מאמר, מוז ער דאך זיין מציאות דבר, ער איז קיין מציאות, ער איז בעצם נישט קיין מציאות. דער צווייטער מדריגה, דא רעדט מען שוין וועגן כוחות הנעלמים, דא ווערט עס שוין א מקור, דא רעדט מען שוין וועגן א מציאות, רעדט מען שוין וועגן א ענין הגדרה פון שכל, דא רעדט מען שוין וועגן שכל, דא איז עס שוין צוגעטראגן צו שכל, פון דעם ווערט שפעטער שכל הגלוי, וואס דאס איז די דריטער מדריגה. עד כאן די נקודות וואס מיר לערנען. לאמיר זען נאך א שטיקל פון דעם מאמר. והוא הנקרא, און דער דרגה וואס מיר רעדן דא, דאס איז די צווייטער מדריגה וואס ער ווערט א מקור, איז אנגערופן המשכה נעלמת, כמו שמכח השכל ההיולי העצמי נמשך להיות מקור לשכל גלוי, והוא בחינת כח המשכיל שבנפש, וואס מיר לערנען אלעמאל אין חסידות, איז דא א מושג פון כח המשכיל, וואס איז כח המשכיל? כח המשכיל איז די צווייטער מדריגה, המשכה נעלמת, דאס איז דער המשכה, מצד אחד שטייט ער בהמשכה, אבער ער איז נעלמת, ער איז נאכנישט אנגעקומען אין שכל הגלוי. כח המשכיל הוא בבחינת מציאות דבר, לגבי כח השכל ההיולי העצמי הנטוע ומושרש בנפש. לגבי שכל הגלוי אינו במציאות שכלי עדיין. פארוואס שהרי הוא כח היולי על כל השכלים, באלד מסביר זיין. וידוע דכל כח היולי הוא מושלל מהגילויים שממנו. אז מען זאגט די ווארט כח היולי, וואס בעצם דער ווארט שטייט שוין אין די רמבן, וואס ער זאגט אז בלשון יוון רופט מען דאס, רופט מען אן דעם ענין פון חומר בשם כח היולי. וואס מיינט כח היולי? ער איז א מקור. אבער וואס מיינט וואס מיינט מקור? נישט א מקור וואס איז אין אים פאראנען פרטים, נאר א מקור וואס ער איז מושלל פון פרטים. און וויבאלד אז ער איז מושלל פון פרטים, איז במילא קענען פון אים ווערן אלע סארטן פרטים. ווי אונז האט געלערנט ס"ה האט געלערנט אין די ערשטע מאמר דער חילוק פון כלל ופרט און עילה ועלול, ווערט דארטן מסביר אז וואס דער ענין פון חילוק פון כלל ופרט און עילה ועלול, פון איין זייט אין דער עלול געפינט זיך שוין פרטים, אין דער אין דער עילה געפינט זיך שוין פרטים, די שכל האט שוין א מידה. כלל ופרט, וואס מיינט כלל ופרט? מצד אחד זאגן מיר אין בכלל אלא מה שבפרט, ואין בפרט אלא מה שבכלל. פון צווייטן זייט וואס מיינט אז דער כלל האט פרטים? ס'דא פרטים אין דער כלל? דער כלל איז מורכב פון פרטים? דער כלל איז נישט מורכב פון פרטים. דער כלל איז א כח היולי אויף פרטים. פון דער כלל קענען ווערן אלע סארטן פרטים. למשל, א פשוט'ע דוגמא. אז מ'לערנט די כלל פון קל וחומר. וואס מיינט קל וחומר? מיט דעם מיט דעם מידה פון קל וחומר קען מען לערנען הונדערטער הונדערטער דרשות. אין דער כלל פון קל וחומר, רבי ישמעאל האט געזאגט, משלש עשרה מידות התורה נדרשת בקל וחומר, האט ער האט ער האט ער בשעת מעשה געטראכט און גערעדט וועגן די אלע דינים וואס וואס מ'וועט שפעטער דורכלערנען אין גמרא פון קל וחומר. ער האט געגעבן א כלל קל וחומר, ס'איז א כח היולי, וואס דורך דעם וואס ער וואס ער איז בפירוש מופשט פון אלע פרטים וואס וועלן פון דעם וואס וועלן זיך נעמען פון דעם. על דרך זה כח הצומח הכללי, אז דער אייבערשטער האט געזאגט תדשא הארץ דשא, און ס'איז דא אין דער ערד א כח כללי אויף צמיחה. וויפיל קען וואקסן פון כח הצומח? און וואס קען וואקסן פון כח הצומח? אלע סארטן זאכן. און וויפיל עפלעך קענען וואקסן? עפלעך בלי שיעור, און פירות בלי שיעור, און ירקות בלי שיעור, אלץ אין זעלבן מאמר תדשא הארץ דשא. פארוואס? ווייל ס'איז א כח היולי וועלכער איז מופשט פון פרטים, ער איז נישט מורכב פון אסאך פרטים צוזאמען. דא זאגט מען דא על דרך זה כח המשכיל, וואס איז כח המשכיל? כח המשכיל, דער כח וואס פון אים נעמען זיך די אלע שכלים, אבער עס איז נישט די פשט, די כח המשכיל איז נישט א קאמפיוטער וואס האט אסאך אינפארמעישן אויף דעם, כח המשכיל איז על דרך ווי כח הצמיחה אדער כח התנועה, וואס פון כח התנועה קענען זיין אלע סארטן תנועות, על דרך זה כח המשכיל, דער פשט אז ס'איז א כח וואס פון אים שאפט זיך אלע שכלי פרטים, אבער ער אליין נישט מורכב פון קיין שכל פרטי. דאס זאגט ער דא, וידוע נאכאמאל, וידוע, כל כח היולי הוא מושלל מהגילויים שממנו, וכמו כן כח המשכיל, מאחר שהוא היולי על כל מיני שכלים, בהכרח שהוא מושלל ממציאות שכל גם במדריגה היותר נעלית, וכמו שנתבאר במקום אחר. וואלט ער געווען עפעס א שייכות צו מציאות שכל, ווי קען ער זיין א מקור אויף כל מיני שכלים, אלא מאי איז מושלל ממציאות שכל. אבער ומכל מקום, אינו מושלל מגדר שכל לגמרי, מאחר שהוא בבחינת המשכה על כל פנים מכח היולי עצמי באלד מסביר זיין, ממילא הרי זו באיזה ציור ובאיזה מציאות, רק שהוא בבחינת המשכה נעלמת, באלד מסביר זיין די ניגון. די ענין המשכה נעלמת הוא שמושלל ממציאות הדבר שהוא מקור אליו, אבל אינו מושלל מעצם הדבר. פונקט אזוי ווי גערעדט וועגן די ענין פון העלם שישנו במציאות, וואס איז העלם שישנו במציאות? איך בין מושלל פון די מציאות פון פייער, פון דער פייער פון די שלהבת בין איך מושלל, אבער בעצם בין איך נישט מושלל פון דעם, ביי מיר איז דאך דא אויכעט פייער. איז לגבי די פייער הגלוי, פון דעם בין איך מושלל. איך בין מושלל פון די מציאות הדבר וואס וועט פון מיר ווערן, אבער ער איז נישט מושלל פון דעם עצם הדבר. כח המשכיל איז מושלל פון די מציאות פון שכל פרטי, אבער דער ענין, דער מושג פון שכל ביי אים פאראנען. כמובן נישט קיין שכל וואס מיר קענען דאס פארשטיין און מיר קענען מצייר זיין, אבער דארטן פאראן דער מושג דער ענין פון שכל, איז אפשר מגדיר זיין אין איין ווארט, זייער א געשמאקע ווארט פון פריערדיגע רבי'ן אין המשך פון תש"ג זאגט ער אזוי אין שבועות, דער כח המשכיל איז מושלל ממציאות השכל, אבער נישט מענין השכל. מה שאין כן כח השכל ההיולי העצמי, דער ערשטער מדריגה, איז מושלל אויך פון דעם ענין פון שכל. אז מען רעדט וועגן די שלהבת שבגחלת, קען מען זאגן אזוי, ער איז מושלל פון די מציאות האש, מען זעט נישט דעם אש, אבער ער איז נישט מושלל פון דעם ענין פון אש, וואס הייסט, מען פאראן אן ענין פון אש, און ס'איז ווארעם און ס'הייס. מה שאין כן, מען רעדט דעם אש שבצורה חלמיש, איז ער נישט אז ער איז מושלל פון די מציאות האש, ער איז מושלל פון דעם ענין פון אש. ס'איז א כח וואס פון אים קען ווערן אש, אבער וואס איז ער אליין? ער האט אינגאנצן נישט דעם ענין פון אש. פארוואס נישט? ווייל ער איז דאך כלול אין דעם מקור, אין דעם אבן, און בשעת ער איז כלול במקור איז ער כמי האבן, קען דארט נישט זיין קיין ענין פון הגבלה וציור. צוריקגייענדיג צו דעם ענין פון שכל, זאגט ער דא אז כח המשכיל, וויבאלד אז ער איז נישט מושלל מגדר שכל לגמרי, איז ער באיזה ציור ובאיזה מציאות. מ'דארף דאס גוט פארשטיין, ווען מ'זאגט דא איזה ציור ואיזה מציאות, מיינט מען נישט א ציור וואס מיר קענען דאס מצייר זיין, דאס וועט מען רעדן שפעטער אין פרק צדיק ז', אבער עפעס א ציור איז דא, און אין חסידות ברענגט מען א דוגמא מוחשית לדבר, זאגט למשל, וואס זעען מיר געוויסע מענטשן, וואס? שכל בכלל איז א דבר רוחני. א דבר? רוחני. גוט, אבער מיר האבן א השגה אין דעם, מ'קען דאס משיג זיין. כלפי דעם צו פארשטיין אז די מקור השכל איז א דבר מציאות צו פארשטיין זייער שווער, ווייל די גאנצע אפילו די שכל הנגלה. ריכטיג, ריכטיג, 100%, 100%. אבער חסידות גיט א שטיקל מוחשית לדבר. שטייט למשל, פארוואס זעען מיר דא מענטשן וואס קומט צו לערנען, קענען מחדש זיין חידושי תורה, קענען לערנען און פארשטיין, ס'לייגט זיך ביי זיי אן ענין. דער זעלבער מענטש וואס האט יעצט אפגעלערנט א סוגיא אין גמרא, א שווערע סוגיא, א שווערע סוגיא אין גמרא, און א שווערע ענין אין חסידות, דערנאך האט ער זיך טראכטן א ענין אין חכמת החשבון, צו חכמת התכונה, ס'גייט אים נישט אריין אין קאפ, ער כאפט נישט וואס טוט זיך. ס'דא בכלל שוין פארהאן זיבן חכמות, חכמת הרפואה, חכמת התכונה, חכמת החשבון, חכמת ההנדסה, חכמה אלוקית, זיבן חכמות. און מען זעט פארהאן מענטשן וואס אין געוויסע חכמות האבן זיי א חוש, און געוויסע חכמות אינגאנצן נישט. וואנעט נעמט זיך דאס? עס נעמט זיך אלץ מיט דעם כח המשכיל. היות די כח המשכיל האט שוין, איז שוין, איז שוין א תנועה פון המשכה, איז במילא האט ער שוין עפעס וואס א ציור, האט ער שוין א נטייה צו א געוויסן, א געוויסן אופן פון שכל. אט דאס וואס מיר זעען מענטשן וואס ביי זיי גייט שכל בכלל, אפילו אין לערנען אליין, פאר מענטשן ביי זיי גייט עס כדבעי, און אנדערע מענטשן גייט זיי שווער. אמאל דאס מצד די כלים, אמאל קען זיין די חומר נישט מזוכך פון אסאך זייטיגע סיבות, און אמאל קען זיין אז די המשכה פון כח המשכיל איז נישט בטוב, נישט דער שיטה לשון, וואס מיינט דאס ווייס איך נישט, אבער דאס איז נישט נמשך געווארן כדבעי, און במילא איז האט ער האט ער דער מענטש לייגט זיך אויף אים אין א געוויסן אופן, דער מענטש פארשטייט באופן כזה, דער מענטש לייגט זיך אויף אנדערע עניינים, ס'איז אלץ תלוי אינעם ציור פון כח המשכיל. איז מילא לאמיר דא מסכם זיין דערווייל וואו מ'וואלט צוקומען. פארשטייען מיר אזוי, ס'איז דא דריי דרגות אז מ'רעדט אין דעם שכל, אזוי אין אלע עניינים, מ'רעדט אין שכל, פארהאן דריי דרגות, מלמטה למעלה, פארהאן דער שכל הגלוי, דאס איז דער שכל וואס איז מוגדר ומוגבל, דאס זעען מיר טאקע ענין רוחני, אבער דאס דאס קען מען פארשטיין, פון דעם האבן מיר א ציור. דער שכל, דער שכל הגלוי, וואס דאס רופט זיך אן במציאות השכל, כוחות הגלויים, נעמט זיך פון וואו? פון כח המשכיל. כח המשכיל רופט זיך אן המשכה נעלמת, פון איין זייט כאמור איז ער נמשך, דער נפש איז נמשך, אבער נאך אלץ נעלמת, און נאך אלץ געבונדן מיטן נפש, און נאך נישט ארויס פון דעם נפש. און יעצט לאמיר איין זאך דא מדגיש זיין, ס'איז זייער נוגע צו דער המשך המאמר אין פרק צדיק ז'. מיר פריער געבראכט א דוגמא לדבר. אילו יצוייר א מענטש קען נישט זען קיין שכל, ער קען נאר זען מידות. וועט ער זען מידות שבלב? אוודאי יא. מידות שבשכל וועט ער נישט זען. כח המשכיל קען מען זען צו מען קען נישט זען? ניין. פארוואס נישט? מיר זען שפעטער מער פארוואס טאקע נישט. ווייל וויבאלד כח המשכיל איז א המשכה נעלמת, צו אונזער וועלט, צום עולם התחתון איז נאכנישט אנגעקומען, און נאך אלץ געבונדן מיטן נפש. במילא פונקט אזוי ווי די אין נפש אליין האבן מיר קיין השגה נישט, איז במילא אין כוחות הנעלמים האבן מיר אויך קיין השגה נישט. וואו הייבט זיך אן אונזער השגה? אז מען רעדט די כוחות הגלויים וואס איז שוין וואס איז שוין נמשך געווארן מחוץ להנפש, דא האט מען א השגה. אבער די כוחות ווי זיי געפינען זיך אין דעם נפש, כאטש טאקע בתנועת ההמשכה, די שלהבת שבגחלת, איז לו יצוייר, מיר ווייסן וואס א גחלת איז, אבער לו יצוייר א מענטש ווייסט נישט וואס א גחלת איז, און ער קען נישט זען א גחלת, וועט ער די שלהבת שבגחלת אויך נישט זען. די זעלבע זאך אויכעט דא, היות די נפש האבן מיר דאך קיין השגה נישט אין נפש, איז די כח המשכיל וואס איז טאקע די נפש ווי עס שטייט בהמשכה, אבער עס איז די נפש ווי עס שטייט בהמשכה, קען מען אויך נישט האבן קיין השגה אין דעם, דער ענין וועט זיין מבואר באריכות אין קומענדיגן פרק. כח השכל נאך דער העכסטע מדריגה, כח השכל ההיולי העצמי, וואס דאס איז די שכל ווי ער איז מושרש אין די כח ווי ער איז מושרש אין עצם הנפש ממש, וואס איז מושל אינגאנצן פון מציאות השכל און פון ענין השכל, און דארטן איז קיין הגבלות נישט פאראן. איז להמחיש את הדברים, אז מיר רעדן וועגן א מענטש, קענען מיר זאגן ביי אים איז דער כח המשכיל נישט אינגאנצן בשלימות? אוודאי יא. קענען זאגן. מ'קען זאגן דער מענטש האט נישט קיין חוש אזוי פון חשבון, ער קען לערנען יא, אבער חכמת החשבון נישט. כ'ווייס אסאך אידן, איך ווייס בדידי הוה עובדא, פון קידוש החודש של הרמב"ם, איך קען 100 מאל, איך ווייס נישט קיין איין ווארט וואס שטייט דארט. חשבון גייט נישט אריין אין קאפ. אבער ער האט עפעס א הלכה פון בבא קמא, עפעס פארשטיי איך פירוש המילות, דארט אפילו דאס אויך. פארוואס? ס'דא זאכן, יעדער מענטש האט זיין זיין אייגן פאראן מענטשן לערנען לערנען קידוש החודש ממש, בחורים לערנען דאס ממש, זיי שווימען אזוי ווי אין וואסער. אזוי ווי אין וואסער. על דרך זה אין פארשידענע חכמות. איז די כח המשכיל קענען מיר זאגן, דער מענטש איז באופן כזה, דער מענטש איז בשלימות, דער מענטש נישט. כח השכל היולי העצמי, קען מען זאגן ביי אים איז נישט בשלימות? בפירוש נישט. יעדער מענטש, דער שוטה הכי גדול, איז ביי אים די כח השכל היולי העצמי בשלימות גמור, ובלי גבול. והראיה, יעדער, א מענטש קען זיין א שוטה און האבן א קינד וואס איז א חכם גדול. ווי איז דאס? אויב די אויב אים פעלט כח השכל היולי העצמי, ווי איז דאס געווארן? אלא מה, דער כח איז כמו העצם, איז פונקט ווי דער עצם הנפש איז בשלימות, איז דער כח אויך בשלימות. די המשכה, אט דאס קען פעלן, אמאל ווען אמאל די המשכה גייט נישט, מיט איזה סיבה שתהיה, אדער מצד האור אדער מצד הכלי. דאס איז דער ענין, מיר ענדיגן מיט א ענין, א ענין של פועל, וואס מ'לערנט אין דעם ס"ו, דער מאמר ואברהם זקן ויתן לך, צוויי זייער געשמאקע יסודות'דיגע מאמרים, ס'איז דארט מסביר באריכות דער ענין פון שטייט אין זוהר פון פסוק יעשה למחכה לו, טייטשט דער זוהר למאן דדייקן במילי דחוכמתא, און ער איז מסביר דארט אין ס"ו וואס מיינט למאן דדייקן במילי דחוכמתא, דער ענין פון יגיעה, אז דארף זיין דער ענין פון יגיעה בתורה. וואס דער אויפטו פון יגיעה בתורה? זאגט ער, בדרך כלל א מענטש לערנט, פון וואנען און פאלט אים א שכל אין קאפ און מח, פון וואנעט קומט דער שכל און כח המשכיל? כח המשכיל איז דאך מוגבל, במילא איז קען זיין אז וועט ביי אים נישט זיין עפעס גרויסע גרויסע פארשטאנד און א גרויסע השכלה, אויב ביי אים נישט די המשכה ווי ס'דארף צו זיין, און בכלל איז דער כח המשכיל מוגבל. דורך יגיעה, אזוי ווי מיר זעען די משל פון אש בצורה חלמיש, אז אש בצורה חלמיש ווי קומט מען צו צו דעם, נישט סתם דורך בלאזן, נאר מען דארף רייבן בכח, און וואס בהכאה, און וואס מער מען שלאגט אלץ מער פייער וועט ארויסקומען, ווייל דאס איז דער כלל הדברים, אז וואס טיפער א זאך איז, אלץ מער יגיעה מאנט זיך צוצוקומען דארטן, בשעת א מענטש הארעוועט, וואס דער ענין מעלת היגיעה, איז דורך דעם קומט ער צו צו כח השכל היולי העצמי, דאס טייטשט ער ווייטער אין קומענדיגע מאמר ויתן לך, ויתן לך האלוקים מטל השמים, וואס איז די הדגשה האלוקים? מ'רעדט דאך אזויפיל ברכות, וואס איז אלוקים? איז ער מסביר וועלכע אלוקים רעדט מען דא? די אלוקים וואס ישת חשך סתרו, די אלוקים פון העלם העצמי, ווי קומט מען צו צו העלם העצמי? דאס איז דורך די ענין פון עבודה פון יגיעה בתורה, למאן דדייקן במילי דחוכמתא. דאס איז די נקודת הדברים. יעצט איז געבליבן אפאר כמה וכמה גאר גאר וויכטיגע חצאי חצאי וואס? עס איז אבער בתורת מתנה, ווייל עס איז מסתמא בתורת מתנה. ס'קען נישט זיין אז איך זאל מייגע זיין א זאך, איך זאל אנקומען צו כח היולי העצמי, מצד אויב ער איז בכלל א זאך וואס איז בכלל נישט. נישט בגדר, ווי קען מען דארטן צוקומען? עס איז עפעס א מתנה. יא, עס איז נישט די פשט אז איך קום צו צו כח ה, די כח היולי העצמי אליין ווערט נתגלה. וואס ווערט נתגלה איז דער שכל, אבער פון וועלכע דרגה קומט דער שכל? בדרך כלל קומט דער שכל פון כח המשכיל, און דא קומט דער שכל פון כח היולי העצמי. נישט די פשט די עצם הנפש אליין איז נתגלה געווארן. ער דערמאנט עס דא אין די חצאי עיגול בקיצור, בקיצור, אין דא ממש אין שורה מתחלת בעילוי זאגט ער. וכמו בגילוי השכלות הבאים בכח החוזר על ידי קושיות, וכמו תלמיד המחכים את רבו, כמו שנתבאר במקום אחר. פאר די קטע המעשה והוא הנקרא. מוטער בקיצור אט דעם נקודה איז דארט מסביר וואס איר זאגט ווי איז טאקע שייך עס זאל זיין א גילוי פון כח היולי עצמי, און דאס זען נעקסטע וואך. על כל פנים לאמיר נאר לאמיר נאר פאר עטליכע סוגריים דא וואס איז זייער נוגע צו אדורכרעדן, לאזן פאר קומענדיגע וואך, לאמיר נאר זען די קיצור אויף מסכם וואס מיר האבן היינט געלערנט. וגם שעשר ספירות מגלות בחינת ספירות הגנוזות בהמשכתן. וגם גילוי מעצמות. מיר זען שפעטער די פשט. דרך משל עצם הנפש שמושללת מכוחות לגמרי, וכוללת בתוכה כוחות שהם נמצאים עמה מתחילת ההתהוות, ועל כן הם גם כן עצמיים, והם בבחינת פשיטות והם בבחינת מציאות כלל וכלל, ואינם בבחינת המשכה והתפשטות כלל, ואינם בבחינת מקור כלל, רק שמהם נמצאים מקורי הכוחות, וכמו כח המשכיל וואס ער איז די מקור השכל, שהוא המשכה נעלמת, היינו שמושלל ממציאות השכל, ואינו מושלל מעצם ענין השכל. איז נאכאמאל כאמור איז אלץ א הקדמה, מ'איז נאכנישט צוגעקומען צו דעם ענין פון עשר ספירות, ווי דער ענין איז למעלה, און ערשט זען אין סוף פון דער מאמר אין פרק צדיק ח', דערווייל איז אלץ א הקדמה צו פארשטיין דער יחס פון שכל צו עצם הנפש, וואס דורך דעם וועט מען פארשטיין די יחס פון ספירות צו עשר ספירות הגנוזות. און מצד קיצור הזמן וועט מען דא מפסיק זיין, שוין נעקסטע וואך ממשיך זיין.